Стаг дукхох шен дагалецамашкахь веха. Хьуна безнарш, хьо везнарш, хьан марзонаш, хӀинца хьан бӀаьрхьалха хьийзинарг, хьан юьхь тӀера бос, хено дӀахьо. Ахь дукха хьолахь тидам ца бо хӀуманна. Нисса цхьана эха сохьтана юхаерзо йиш ялара и хан. Ас иштта ойла дуьххьара йинарг со ву аьлча, дукхачу нехан сох дог кхердар дара. Цундела, хӀума дицдича бен, леш дац аьлла бакъо ю сан. Дикка хан ю, воккха дада дуьненах дӀакъаьстина. Амма воккха дада сох дӀа ца къаьста. Хан мел йолу а, со цунах дикох кхета дела, суна иза дикох вевза дела. Воккха дада, со велла дӀаваллалц, соьца ваха везаш ву. Къу таьӀча охьатаӀа хьо, къу айвелча айло хьо, къу хир ву хьо олуш Ӏедал дара цуьнан, кест-кеста, хьуна цкъа а диц ца далийта санна. Дош меттара, дош хьекъале долуш, хьуна цкъа а кӀордор воцуш, эрна дош эр доцуш, шен маттаца дерг дегӀаца а долуш, хьуна цкъа а вицлур воцуш, хӀумаш хаза долуш стаг вара воккха дада. Цуьнан амал а, цуьнан куьг хьадар а, ког ловзар а, цуьнан лелар а дара.